Udah, no. Hei, dah, tetanggo, tetanggo ngajak ribut. Duduk dulu kito di sini. Iyo, bikin emosi bae. Nah. Males aku balek. Tetanggo tu ngajak ribut terus. Dak boleh cak itu, Cek. Dak baik cak itu, Cek. Males aku. Hai, dah. Payah dibaiki, dak ngerti dibaiki. Susah. Model mak itu. Oi, Cek. Polisi. Ayo, weh. Kita balik. Duluan, eh. Ya. Seseran, Mak. Tadi malam kita senjata, Mak. Dah senjata, Mak. Asoy lah malam rumahnya puas. Sudah seringkali kau mengkhianati, tak mungkin bagiku maafkan salahmu. Nah, dem. Dem nyiram ikak. Mano tetangge baru ikak? Dak galak nian nyiram-nyiram tanaman dak katek. Kopi ini. Minggir-minggir pulo. Tanggapan kembang. Nah, sambil kito makan, kito nonton dulu. Wong bebalah tu. Sambil makan kito lemak nian, pempek sayur ni buatan dari Kampung Sayur. Lemak nian, cubolah dulu. Buatan dari sawi ni, Cek Uli. Iyo, sayur sawi. Ado pempek kates. Itu namanya bebalah. Tanggo. Samo tetanggo. Itu yang gadis tuo itu mah yang bebalah. Sikok yang baru pindah. Sikok gadis tuo tu nian memang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, Betty, apa kabar, Betty? Baik. Baru datang baru ini. Alhamdulillah. Mano kabar? Ai, lah besar. Baik, iyo. Dah lamo lagi panen. Iyo. Lah lamo, Pak Rudi. Dak balik lamo. Lah lamo, Betty. Lah 5 tahun kito ndak balik ke kampung. Tahu ni kampung lah jadi cak ini. Mantap nian jadi Pak RT ni sudah. Alhamdulillah. Iyo. Nah, tetangge baru ikak, empai ngale, tanaman dak katek. Kotor pule. Tadi, berhenti ribut-ribut. Ah, biaso bae, Cek. Iyo, kalu biar ado damai tu, Pak RT. Jangan dibiarke wong macam itu. Ah, biaso kayak gitu, Bos. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Ngape, Bek? Bu, ado sumbangan dari meninggal. Oh, siapa meninggal? Itu warga, Bu. Oh, RT 17 nih? Ya. Oh, bener nah, Bang. 100 ikhlas. Dak usah dibuat name kue. Oh, iya. Hamba Allah be lah. Makasih, Bu, ya. Ya. Waalaikumsalam. Sumbangan. Sumbangan apa? Sumbangan, Kek. Meninggal. Oh. 10.000 jadilah, eh. 10.000 cuman menyumbang. Eraknya. Makasih, Cek, ya. Pe, yang ku tadi 100 ya, tulis. Yelah pula, nak parak iya memang lebih besar. Assalamualaikum, Pak RT. Waalaikumsalam. Oh, Pak RT. Oi, rajin nian Pak RT ni. Oh, Pak RT gitu deh. Iyo, rajin nak jadi RT. Siapo dulu ini kampung sayur kito? Iyo. Kaget kau, eh? Laju gitu. Nah, Pak RT lah didamai belum wong tu? Cak mano pulo wong rumah beribut terus samo kuping kamu, yo. Yo, asak temu ribut, asak temu ribut, pening malah aku. Tahu lah, mano lah kito nak ngenamai gitu, eh? Ngomongin bela, sabar-sabar. Iyo, aku jugo galak pening dengan kuping aku tu. Tadi dari pasar, mahal nian harga cabe, Bu. Mahal, ya? Iyo. Oh, makonyo jangan kito nak beli di pasar, kito nanam bae sayur, cabe. Jadi yang lain kito idak beli, cukup beli ikan bae, beli daging, cabe, sama sayur, kita beli lagi bumbu-bumbu. Iyo. Nanam dewek ya, Bu? Nah, iyalah, manfaat ke. Oh, bener, Bayung. Ya Allah. Bayung. Kamu, Yung. Cek Wiwi. Be. Alhamdulillah. Nah, cabe tu lah bebuah galek, nah. Kalu bebuah galek, amen dio ilang, katek lokaknyo. Tetangge tu lah yang ngambeknye. Ini aku, nenek ni. Ingat mati, ingat mati, ingat mati, ingat mati. Nyender ku itu, eh. Ngateke ku, eh. Ngapo lempar ni, oi? Oi, apo dio ni? Ngape? No, dio ini, ui. Kau kak awak baru di sini kurang ajar nian, amen kau melawan sini keluar. Ngapo? Pe, tadi ribut tu ngapo? Idak, dak, dio ni memang kurang ajar nian, awak baru. Nah. Lagi rasonyo kau. Sini, sudah, apa? Apa? Sudahlah, sabar, oi. Sabar. Kau sudah ribut-ribut. Sudahlah, nak lagonyo kau. Sabar, Cek. Woi, sudah, Cek. Sabar. Sudahlah, yo. Sabar, sabar. Manusia ini dak usah diunjuk rai. Ngampok memang kurang ajar awak baru di sini. Ai, Pek, kau ni, Pek, iyo, siap ni. Sudah, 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 Pek, Pek. Nian aku, Pek, dengan kau ni, Pek. Ngomong aku wong baru, wong baru. Kau tu lah yang neman sekali nak ngambek apo oleh. Sudah, jangan lu balau, sabar, sabar kamu ni. Sudah. Ah, kamu lawan kau, eh? Aku di dunia ni katek takuti. Kecuali Allah. Kau tunggulah kau, eh. Tunggulah kau. Kaget kau, tunjuk laporan aku, eh. Panggil lah. Rudi, sini, Rudi. Kecuali tentera. Kau jadi. Aduh, apa? Nah, ini Ti, warga ni. Nah, coba didamai dulu. Mak mano cerito ni? Masalah apo? Iyo, Pak RT. Tolong, Pak. Apo ni urusannyo? Ini nah, si Kopek ini nah. Ngomongnyo aku maling kembang dio. Ado nian apo? Nyindir. Bukannyo itu bae. Jadi lah nyindir jugo Pak RT pagi-pagi nyindir terus. Cak ini Pak RT, biar Pak RT tahu pangkonyo. Ha, ceritonyo awalnyo mak ini. Boyong. Ngape? Manggil-manggil terus ini. Dah. Ngapo ni? Sampah. Lah dah dibuang sampah tadi, ya? Udah, udah, udah. Buang tu pada tempatnyo. Iyo, iyo. Yang sembarangan. Mak bae. Kan di rumah aku tempat buang sampah. Itu betul. Ibu buang. Itulah kiro-kiro Pak RT, pangko awalnyo ni. Jadi, Kopek ini pikir rumah aku ni tempat pembuangan sampah. Dak terimo aku, Pak RT. Nih, iyo. Cek Nia, siapo yang ngomong buang sampah ke rumah Cek Nia tu? Dak katik kan kemarin Kopek nyuruh aku, dak katik buang situ, Cek Nia. Itulah kiro-kiro Pak RT ceritonyo tu. Oh, nah, jadi dak mano cerito? Nah. Maaf, kami. Kami inilah yang galak buang sampah. Oh. Kamu inilah. Pakai gawe nian. Ayo kita ke nonton ke situ be. Selah, kalu kito ni nak nyari gawe, ado gawe. Apo dio? Kito gawe ku yang tetanggo baru itu nah. Nah, buang sampah ikak nah. Lah banyak sampah ikak. Oh, iyolah. Buang lah, yang sampah ikak. Kamu ado tonton dak? Ayo, ayo, ayo. Pepe melok aku. Ayo, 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 ayo. Taruh sampah di situ. Ye, cepatlah. Dak apo, katik wongnyo jugo. Ngapo ni? Sampah. Kan di rumah aku tempat buang sampah. Maaf kami ni, kami ni cuma nak main-main bae. Bang, malamnya. Nian, nian. Salah pengertian. Ya sudahlah, kamu duo salah nak ribut-ribut lagi. Kito rukun-rukun bae, kampung kito jago kebersihan, rukun. Iyo dak, Pak Rudi? Iyo, kampung ni kan lah bagus, lah asri, tempat sampah lah disiapke. Nah. Apo lagi? Jadilah di sini ni. Jadi jago samo-samo, kebersihan kito jago, apolagi ini nak bulan puaso. Benar, benar. Jadi kito harus saling maaf memaafke. Benar, benar. Kemano? Akur? Akur, akur, akur. Sip. Jadi, kalau mak itu. Ini karno nak puaso, cuma salah paham, kito samo-samo tetanggo, lemaklah bemaafan bae, ye? Yo. Salah itu. Ayo, Cek. Kau tunggu apo dengan aku ni? Iyo, maaf lah, Kopek. Salah paham. Iyo, salah paham kito. Oh, Budi. Iyo. Nah. Iyo. Eh, Budi. Iyo. Iyo, kau jangan mari gom dak katek gawe, ya. Nah, kau dak katek gawe nyiram-nyiram kampung. Nga belum temak mengenku. Cek Nia lah sudah. Aku nak bepelukan. Salaman bebek. Dak galak salaman, aku nak bepelukan nian. Nak bepelukan nian. Nah. Lokak ada sama lagi ceritanya ni. Sorry ass DJ. Baru di Goyong Patul. Tim tambahan. Siwit. You can get some.